Esto lo filmame también. Pero desde la fogata hasta acá, pero está piso ya. No va a salir. Tiene que estar acá. No te va a salir. ¿Cómo me has dicho? ¿Desde la fogata? O sea, mirando la fogata, ponen poco al vino y lo sacan. Pero hace un video, maldito. Ya se ve. Eso es